Noas in curtzu bintunu de su mese friàrgiu de su duamilla e dexaseti. Dibata Eurallumina. Arisera mengianu su ministru po sa Cooperatzioni Territoriali e po su Mesudì, Claudiu De Vincenti, lòmpiu in s'ìsula po fai su puntu asuba 'e s'acordu po sa Sardigna, lòmpiu in aeroportu de Su Masu at atobiau a is arrapresentantis sindacalis de Eurallumina, sa fàbrica chi est abetendi su bia lìberu po torrai a produsi. Is operajos anante sa prefeta Giuliana Perrotta dd'ant cunsinnau unu documentu cun is piessinnus de sa dibata finas a su resurtu de sa cunferèntzia de is servìtzius chi s'at serrau s'otu de friàrgiu cun is diferentis parris positivus, francu su de su Mibact. Is operajos ant spricau is passus imbenientis chi nci ant a depi lompi a s'obertura noa de su stabilimentu de allumina in Portuvesme. Problemas in sa sanidadi de Carbònia. Si chistionat meda in is ùrtimus tempus de torrai a cuncordai su sistema spidaleru de su Sulcis. A parri de unas cantu boxis, su cuncordu diat a podi tenni in contu atras serradas de repartus de su spidali e de poliambulatorius de su logu, cumenti espressau de su dirigidori mannu Moirano. E tambeni asuta is ogus de totus su tramudu de su mese Dognasantu passau de su repartu de Ginecologia e Ostetrìtzia de su Spidali Sirai de Carbònia a su CTO de Igrèsias, unu tramudu chi nd'iat pesau s'arrennegu de unas cantu fèminas prìngias de Carbònia in prus de is chèscias de is sìndigus de su logu po un'atra indebilitada is istruturas sìmbulu de sa tzitadi de Carbònia. Ddoi at finas e atras crititzidadis denuntziadas de su cunsilleri regionali de Forza Italia Niàtziu Locci chi in un'annotu po s'imprenta, sena mesu fueddus, at postu a notu in is servìtzius malus de su repartu de radiologia de su spidali Sirai, causaus de sa farta de personali mèdicu po iscrì is refertus. Giòbia nieddu in arrisgu biàgius aèreos. At a essi unu giòbia nieddu po is chi viàgiant in aèreu, funt trintaduus finas a immoi is biaxis burraus in Sardigna po sa dì de su bintitres de friàrgiu, po nexi po nexi perdonai de s'isciòperu decrarau de is sindacaus chi amparant is traballadoris de sa banda aèrea. A su sciòperu si funt assotziaus finas is operadoris de is cumpangias Alitalia, Ryanair, EasyJet e Meridiana. Su sciòperu at a durai de cuatru a màssimu binticuatr'oras. Is maneras e is oràrius de sa chèscia ant a mudai a segundu de sa cumpangia e si podint oghiai in detàlliu in sa setzioni sciòperus de su Ministeru de is Trasportus. Giòbia at a essi duncas una dì callenti, ma s'ant a podi arregistrai strobus fina in dì de crasi, mèrculis bintiduus de friàrgiu, e po su mengianu de cenàbura binticuatru. Po immoi ant annuddau su setanta po centu de is tretus chi aunint Casteddu a su continenti. Ant a decollai is aèreos de is tretus asseguraus sceti de is seti a is dexi de a mengianu e de is sesi de a merì a is noioras. Peristanti Alitalia est studiendi unu pranu istraordinàriu po agatai logu a is passegerus de is tretus iscantzellaus. Presentatzioni libru Ànimas avolotadas, cenàbura binticuatru de friàrgiu a is ses e mesu in su Parcu Archeològicu de Cannas de Giossu in Carbònia ant a presentai su libru Ànimas avolotadas Bo. Imprentau e ispartzinau de sa Pettirosso Editora. Po s'ocasioni ddoe at ai una rapresentatzioni teatrali curtza de su grupu Albèschida. Su libru, scritu de is passientis de su CSAM de su Spidali Sirai de Carbònia, Est frutu de is atòbius in laboratòriu tentus de su poeta Claudiu Moica e duraus un'annu. Dogna godàngiu de sa bèndida de su libru dd'ant a donai a s'assòtziu Albèschida po sighì is laboratòrius cun is malàdius.